Väga populaarsed on olnud ka nohu ja kurguvalu ravimisel eeterlike õlidega inhalatsioonid. Kui mõelda nohu peale, siis milliseid eeterlikke õlisid te soovitaksite kasutada ja mida on vaja silmas pidada, et inhalatsioon oleks edukas? Need inhalatsioonid on tõepoolest tõhusad niisugustel juhtudel ja siin peaks siis silmas pidama, et me võime tegelikult kahte moodi neid teha. Et üks võimalus on see, et kui meil eeterlikku õli käepärast ei ole, näiteks kummeli eeterlik õli ei olegi müügil meil üldse, siis me saame väga edukalt kasutada taimset materjali, ehk siis panemegi kummeli puhul need õisikud sinna vette keema. Aga muidugi, kui on valida, siis näiteks eukalüpti puhul, siis tasub ikkagi valida see eeterlik õli, et sealt me saame selle toimeaine kontsentratsiooni suurema. Nii et siis peale kummeli eukalüpt kindlasti on üks lahendus, teepuu, Austraalia teepuu, siis selle eeterlik õli on üks võimalus, salvei on hea valik. Aga mida peab arvestama on siis jah see, et lapsed paraku muutuvad meil üha allergilisemaks ja siin võib-olla oleks isegi õigem laste puhul üldse mitte eeterlikku õli siis kasutada inhalatsioonide tegemisel. Ja teine asi muidugi on see, ja see puudutab ikkagi täiskasvanuid ka, et inhalatsiooni puhul on üsna märkimisväärne selline ärapõletamise oht. Et kui me oma näo liiga lähedale sinna nihutame, siis võib selliseid põletusi tekkida. Neid on lastehaiglates ka kirjeldatud paraku. Ja ega ka täiskasvanutele midagi meeldivat selles ei ole, kui vale distantsi valida. Aga muidugi võib ka seda silmas pidada, et ega ei pea siis nüüd selle keeva või kausi kohal tingimata olema, et mida näiteks laste puhul tehakse, näiteks viia laps sinna sauna, pesuruumi, kuskile vannituppa, kus on rohkem ruumi ja kus ta üldse ei pea seal keeva kausi kohal olema, vaid kus on siis selline laiem ja madalamal temperatuuri laur. Sellest võiks olla ka väga palju abi või siis paljudes kodudes on ju olemas need niinimetatud aroomilambid, kus siis on see küünal all soojendab ja eeterlik õli on tilgutatud sinna vee anuma kohale. Et see on ka selline hea leebe võimalus selliseid põletusi vältida. Ja saun muidugi. Tänan teid, professor, nende huvitavate mõtete ja kasulike nõuannete eest. Olge terved!